No tere, Max! No tere, Hubert! Mis sa mu siin rapsipõllu peal uudistad? No ikka vaadata, et mis on praegu aktuaalne ja mida saaks ära teha. Ja tere tahaks öelda ka meie kallitele vaatajatele, et uus hooaeg on saanud juba kena alguse ja sellest tulenevalt tahakski põllus vaadata täpsemalt rapsi, just kasvu reguleerimist ja kahjurite survet. Ja lisaks lähme vaatame ka, mis toimub talliteraviljapõldudel, et külvid juba käimas või kohe käima minemas, et väga aktuaalne juba vaadata, mis eelnevad umbrohud põllus on. Oleme põllul, kus eelviljaks oli talioder ja nüüd rapsisordina külvatud Envigor 2066 CL. Et nagu näha, siis ka siin põllul on veidi erinevas faasis tallirapsitaimi, et Max, kuidas võiks läheneda kasvuregulaatori normi valikul? Jah, et seda peab tõesti tunnistama, et ka külviaeg on see aasta olnud väga erinev. Et on olnud siin väga varasid ja väga hilised ja sellest tulenevalt on ka kasvufaasid erinevad. Aga kui nüüd rääkida kasvuregulaatorist lähemalt, siis siin minu käes on taim, kus on selline 3 pärislehte juba olemas, 4 on tulemas. Sinna võiks planeerida kaaruksi näiteks 0,5 liitriga hektari kohta, et saame kohe tugeva ja pikaajalise mõju regulaatori näol. Samas on põllus taimi, mis on 5-6 lehes. Sellise taimiku puhul kasutada normi 1 liiter. Ja kes kasutavad ka muid tärkamisjärgseid herbitsiide ja on vaja ka hiljem teostada kasvu reguleerimine, siis kindlasti planeerida sinna tugeva ja pikaajalise toimega regulaator, et rapsid üle ei kasvaks. Teravilja järgi külvatud põldudel on alati probleemiks varis, eriti taliodra järgi. Et siin põllul 2 nädalat tagasi esimene rinne saanud graminitsiidiga maha, ja kuna on tegemist CL-sordiga, siis teine rinne on juba saadud väga hea efektiivsusega CL-herbitsiidi kasutades maha. Kellel CL-rapsipõllud 3 pärislehes, siis ideaalne aeg teostada klaamoks ja juurde lisada ka kaaruks. Talirapsis vähem tähtsad ei ole ka kahjurid. Praegused soojad ilmad soodustavad nende levikut ja kahju ulatust. Seega kindlasti tuleb ka talirapsi seirata just kahjurite mõistes, eriti just lehevaablase ja tuhktäi osas, sest nad võivad teha paari päevaga üsna ulatusliku töö ja teie raps võib selle tulemusena hävida. Kuna sellel aastal talinisu ennast igati on õigustanud, siis usun, et sellel sügisel ka suured pinnad talinisu üritatakse maha külvata. Ka mitte nagu sobivatele eelkultuuridele, nagu näiteks siin suviodra põllus on plaanis külvata. Et tuleks seirata, mis on põhiline murekoht just umbrohtude poole pealt, näiteks murunurmikas. Murunurmikas on tõesti saanud erinevatel põldudel probleemiks ja ka tegelikult teised kõrrelised, et sellega tuleb kindlasti tegeleda. Ja meie tootevalikust Flight Forte 2,5 liitriga hektari kohta saame hea efektiivsuse just selle murunurmika vastu, mis on seemnest ärganud. Kui on juba murunurmikas aga mättaks kasvanud, siis ei aita muud kui künd või glüfosaat. Ja Flight Forte puhul, mida võib-olla veel välja tuua, on see, et me saame ilusti põlluäärteni pritsida, meil ei ole puhvervööndit ja saame ka erinevatele kultuuridele teostada. Ja kes veel ka harrastavad otsekülvi, siis ka neile Flight Forte on tegelikult sobilik lahendus, sest seal sees on ka olemas kontaktne toimaine ning saame umbrohud edukalt kontrolli alla. Selline see põlluring sai. Tuletame meelde, et selle aasta Agromailsi reisiauhinnaks on Ungari ja sinna on jäänud vaid loetud vabad kohad. Ja kui teil on veel punkte puudu, siis meil on käimas ka veel rapsikampaania, mis kestab septembri lõpuni, nii et kui kasutate rapsis pasvitooteid, siis laadige kindlasti arved üles ja näeme Ungaris. BASF. We create chemistry.